jagat puniki. Sakadi Sang Hyang. Sakadi Sang Hyang Giri Putri. Giri Putri. Mabuayangan ring anggan Palungguh Ratu. Angob titiang tu. Lah bibi pariwaraning kalih Sang Hyang Déwa. Inggih titiang. Aja kita muji-muji. Boya nyén titiang muji-muji, Ratu, titiang wéntenan sané patut. Angob titiang ngantenang Dwagung, pamedalangané Ratu, yan rerehan titiang ring jagat Bajra. Yan rerehan ring jagat Bajra. Marikanan jagat Bajra. Sakadi suryan titiang di Gablogan anggané Ratu. Wah. Nang iya. Nyén to. Nunas sugra titiang, tugas manik, Ratu. Manik gelondongan. Aduh. Anyang-anyangan, Ratu. Lalu ingandika aja mada-mada lawaning sira praratuning luih. Oh, dados. Sing dadi mada-mada. Duh, ya kedék, jangan milu kedék, nah, bungut melingah. Oh. Nyén bungut-bungut. Yan, titiang, bungut tiang linggah, Ratu. Bibi Rai. Titiang. Ajahin adin Nyai. Kénkén beneh né darsana matur kapining mémé. Sing dadi nyi mabungut-bungut ajak bungut Ida. Wéh. Win, masih nilai masalah. Nunas sugra titiang Ratu. Manten sakaning titiang reredan swabawané Ratu. Angob sayuwakti titiang ngantenang. Ngabinawa kayang siapa ri kanang Sétra Gandamayu. Dingeh nyi, dingeh nyi. Ya. Yan dingeh Sétra Gandamayu, cara nyén, cara nyén, cara nyén. Sang Hyang Berawi angan Palungguh Ratu. Siapa, siapa, siapa? Sang Hyang Berawi. Tigasnya gedé, ngut tua. Eh, lalu ngandika. Aja, kita aja wéra lawaning sira mémé. Dingeh nyi, dingeh nyi. Sing dadi cewéro cedak ya. Engkén, kalau jajan mau ke masih cicit ya. Kegengken nyi. Mau kena ngencet. Yang kena ngencet. Roroban namanya nih, Bo. Apa sawit nian kesamangkana bibi maka kalih nganika? Inggih. Ampura Dwagung, sampunang menggah piduka anggané Ratu. Riantukan titiang nyugjugin kayun Ida. Sinampura Ratu, titiang wantah nyugjugin kayun Ratu. Sira sané malih ngilang putihan jagat niki ring Dirah Diraja. Sampun kasub, sampun kasub. Mawas-awas sira walu nata marikanang Dirah Diraja. Mangkin anggané Ratu maseselah sampun api. Para nanak pratestes buta budi kala kali sedaya. Inggih. Anyakup tangan karo kalih sutrepti angayu bakti lawan sira. Onyang bakti sutrepti tawangi kadi rasa kangin nih kang kauh keke. Tan wénten purun lumiat ring anggané Ratu. Wah, bener, Rai. Apa sawit nian kesamangkana? Napi sané mawinan? Mapan wus asung kerta wara nugraha Hyang Bhagawati lawan sira Waruna. Riantukan Hyang Bhagawati suéca mapaica ring anggan Ida. Wus asung kerta, angusta lingga marikanang Siwa duaran walunating dirah. Anggelaraken aji campur tala wingani. Dingeh nyi. Aji campur, campur tala. Onyang subakti. Tingkatan liak. Sisya-sisya dané. Tingkatan liak ané paling tinggi. Nah, angob sayuwakti. Yang patut Dwagung. Inggih patut durus Ratu. Aja, aja kita nunaning pariatna. Inggih titiang wantah sairing Ratu. Inggih titiang wantah. Rauh aja magedong. Inggih, titiang wantah sairing, Ratu. Titiang ngoyong doh Ratu, titiang wantah sairing. Pepareng, pepareng sira lawan mémé Alila Cita Rukun. Nggih. Luir kanti soang prameda. Sesuunan titiang riki ring Ratu Raja. Sinampura titiang Ratu dados matiosan, tata udana riwusan titiang ngiring Ratu Lila Cita macecingak jagate iki. Napi sane mawinan dados ocem prajani perbawan angane Ratu? Wibi rai pariwarane larang ingan iki. Rumenget mémé ngapinin duk riyin. Nggih, sapunapi niki? Nggih, angane Ratu, nggih, sane dumun. Napi nika? Anu maka nanak Ratna Diah Mangali. Oh, putri niki ring Dirah Diraja. Wah, bener. Nggih, sapunapi? Wangsul dening Sang Maraga Ratu ning Luwih, Prabu Welang Yonatan. Aduh, Rai. Sapunika sane mawinan. Riantukan okanangane Ocem tata udanane Ratu. Wangsulan punika saking Prabu Erlangga sapunika. Wah, bener. Panas tapu, panas tapu, rituas tamu. Sapunapi Ratu titiang pateh taler kenten Ratu. Napi tujuane ya Prabu Erlangga ngwaliang putri dane? Menawa hana tesingsal semaya rumukun kapining Ratna Hyang Mangali. Nggih. Riantukan lenyok punika Prabu Erlangga ring semaya duke dumun. Pidan kengken. Sapunapi dumun? Duke dumun sengketa mémé Ratu kapining Nyai ngajak. Kawangsul pianak mémé. Yo ngrenang Ratna Diah Mangali ngambu mulih. Riantukan wangsulan punika, oh, menawi kayun angane Ratu ten becik, wani. Sinampura titiang Ratu. Yen dados titiang matur ring Ratu mangkin, pocol nirdan sayuwakti Ratu. Dados Ratu ning liak niki, napi ane klarang wau? Aji campur kala. Pocol Ratu nglarang aji campur kala. Kengken ya kena mati nika. Kengken kena Prabu Erlangga nika. Dadi nan liak. Ngadepin nganti liak, nganti nyicilan pengliakan. Ya, bener sira walu natu. Loktak marikanang jagat ira-ira. Aku Ratu Dewi. Nah, buktiana mangkin. Yen Ratu sayang kapining okane Ratu, putrine Ratu. Sampun. Dados Ratu bener. Wah, bener sira saturatu mangku kalih lawan ing Prabu Dewi kaya mangkin. Yen antian mangkanu. Sira walu natu, metu kelodro. Walu natu pisan, ini tadi. Yen anu mangkin lah enak atat para sisyanku sedaya. Nah, niki wau patut. Mapan wus anibakaken kesidian aji pangiwa utama lawaning sira Hyang Durga Bhairawi. Sing pocol sing ajeng rion. Jani atak saja sananing sisya. Iya, titiang wantah sairing. Nunas sueca ring Ida Hyang Bhairawi. Panggihan titiang niki nawahin sisya prasama. Dadi tangkil tiang sisya mangkin. Oh, yen mangkana, Mémé. Alila, alila mangké. Sila saturanta kaya mangké. Lah kenak atap sisyanku. Nah, telo baktin nyi kapining susunan, no. Larung lawaning bibi. Ayo, titiang. Mapan mangké dina mautama nincap ané madan Sandia Kala, dong sap mademang lampu nah. Inggih. Bes galang, bes galang. Inggih, Ratu. Sisia duéné jagi kéntenin titiang, tatar tiang mangkin. Nggih. Ratu, ampunang nak rika, rikiang Ratu melinggih, toblok Ratu nyanan nyeririt Ratu. Mih, tumbén né raja atur kén panekan. Dalah, lautang, lautang, dah. Mai, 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 tangkil majeng ring Ida Susunan. Siapa yang ibaratnya nih lo? Mana tugas? Nah, gitu, gitu, gitu. Pang sing kada nyi muruk ngeliak misi les, bro. Dija ngalih. Dabo dini di singin ada liak meribonin. Kerli, berkawani. Sinampura titiang Ratu Sesuunan. Yatna, yatna riin Ratu, majeng ring sisia duéné. Mangké sira mémé mawas-awas meri kenang sétra pabajangan lawaning sisia prasama. Tureksain dumun puniki, sahananing sisia prasama Dwagung, sampun sami jangkep. Apa sawetian mémé kaya mangké ngatat para sisianku sedaya? Mapan tan pawaneh mangké pepareng sira lawan mémé. Jumujug angawé wahyu-wahyu rumarikanang jagat Erlangga. Kang kadiang apa gitu, kang kadiang apa lah? Arep tan arep pesaut nyi. Kéngkén nyi, sanggup. Nah, sing. Kal ajak makemo magegebug. Kira-kira tuh, kula sisia subakti. Melajahin ngomong ngeliat lu bulan tuh. Iya. Aduh, sesuunan titiang. Ya, dia sapuniki sisia duéné subakti. Lah, pipi pariwaraning maka kalih lah kenak maki alila cita. Banyu kutungan lalang ngelar. Jani, jani, do nyi tuna sayaga. Kéto sebelum gampang mbok nyi. Selep, selep layah nyi. Kan sing pocol nyi melajah liak. Wala kena tu bayu sabda ida. Malang bujeng jiwa permanan nyi, bayu sabda idep nyi. Wamelet. danu. Mai, mai, mai. Atma angga jaba jero tunggal lakena satunggal menados ongkara pati. Mabesikan, Nyai. Dadi ongkara. Metu dasa aksara karingkes matebahan panca aksara. Dasa aksara matebahan panca aksara. Panca aksara karingkes metu tri aksara. Panca aksara dados tri aksara. Tri aksara matebahan pasek wetening Sang Hyang Aji Sastra. Dwi aksara tatwa lan kuat. Dados dwi sastra, benten wonten liya. Ongkara geni metu parikanang selaning lelada. Kita halis nyanyi. Medal ongkara geni. Ongkalik metu ongkara sungsang parikanang jiwa. Balik mangkin ongkara sungsang niki medal. Panunggalan bayu sabda idep, atekak ira marikanang ira. Dados siki puniki ring tengahing ira. Lah, enak, mangke alila, alila. Bareng kita ring masa. Nah, kita dulu. Oh, gitu saya. Apa kita sekolah? Samar Jin Setan memedi sumedang kanang kinabeh. Umang-mang, anyo-anyo, setan jin. Mai, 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 makejang. Oh, parang, parang sira lawan ing kurisah. Iring Ida Dwagung Biang, pacang magebeg-gebeg. Aku mangke anglaraken kang manusa sakti. Rawateki buta buti pada wungkem. Dungkul marikanang sira aku iku disa. Sahananing buta buti sami puniki rep sirep adungkul ring angan Palguna Ratu. Rawateki manusa dungkul marikanang aku. Sahananing manusa, manusa sakti sami dungkul ring angan Ratu. Rawateki dewata nawang sanga dungkul marikanang aku. Dewata nawang sanga taler. Sampun aja manusa, ngantek dewa, dewata, rai. Sami ngepak, ngepak sira. Mangke riwus dateng marikanang penataran setra kubaca. Risampun